very strong in spirit. Nws txoj kev ntseeg, nws laj lim tswv yim, nws tej talent, nws txoj kev cog phooj cog ywg, including peb tej neej tej tsav, nws tau impact peb lub neej nyob puag teb chaws Nplog tuaj rau teb chaws no. Nag hmo nej twb pom tias peb cov neej cov tsav tuaj coob npaum li cas, qhov no yog peb phauj impact peb lub neej. Dua li nws nyob rau California, Sacramento, muaj cov Sacramento tuaj ntawm no. Nws los nyob rau tom Arkansas, cov phooj ywg nej mus yug qaib tod, nag kuv pom nej tuaj txhij tuaj txhua, cov pawg ntseeg tod nej tuaj, including nws nyob hauv no, kuv yeej ntseeg tias nej cov tuaj nej tau paub nws, nws tau impact nej, nws tau touch nej lub life, uas nws muaj, nej muaj nws qhov impact, nws qhov character, nws tus moj yam, nws tus xeeb ceem, es nws nyob rau hauv nej lub neej, es nej tuaj txhawb, nej tuaj pay last respect to nws, es kuv thov qhuas kuv phauj. Physically, I'm strong. Spiritually, kuv xav tias kuv pauj zog thoob teb thoob chaw txaus lawm, tiam sis kuv ntshai tsam muaj ib hnub txog kuv hnub es kuv lub neej tsis touch tib neeg coob npaum li no, es txog kuv hnub luag puas yuav tuaj. Nag hmo peb cov kwv tij peb mus nyob ua ke peb sib tham, kuv hais rau lawv tias nej txhob tu siab, peb phauj peb tus muam lub ntees sawv daws tuaj tsim nyog lawm. Yog tib neeg tuaj coob thiab tuaj txhawb zog npaum li no, kuj zoo rau peb tuag thiab. Yog tias yus tuag tsis muaj leej twg tuaj saib, tsis muaj leej twg tuaj xyuas, tsis zoo rau peb tuag. Yog peb tuag tib neeg tuaj txhij tuaj txhua li no zoo rau peb tuag thiab. Es kuv xav kom peb lub neej phauj qhov txoj kev tuag phauj lub neej touch peb lub life, peb change lub koob lub npe zoo dua li tej pov haum tej tshuaj tsw qab. Tshuaj tsw qab peb qhib tsis yog chav tsev no xwb, tiam sis lub koob lub npe zoo, zoo thoob teb thoob chaw, es touch ntau tus lub neej. Es peb cov kwv cov tij cov neej cov tsav los peb yuav tau xyaum, including peb cov ntseeg los peb yuav tau xyaum. At least peb ua tsis tau ua kom tau los peb phauj no. Kuv thov qhuas peb phauj thiab kuv thov qhuas peb sawv daws txoj kev thooj siab koom ntsws nyob rau hauv lub nroog Tulsa, Oklahoma no. Thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej. Until then, peb sib ntsib dua lwm zaus. It will be a happy occasion rau peb. Ua tsaug ntau.